Navluf-anr dawqcawq puq ma taef arlawq. Iqnan khawfni tiqnan arlawq, saqlaqlor dawrtawv arjeq yaerbyan guf nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq, aqyawf deuq aqyawf-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Kalizaq yaerdawq nar-awr, sardawq ghov ni. Iqnan ardanqbae-eu sanqbof deuvma 17-anr nae aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir-anr tafler-awr nae dzawsawr ma arlawq. Taq-iq dawq nar, ชีวิตที่เข้าสุนัขแทน mirnae jan-awr aqjox jan le laer yawduq bawdzaeq lar mae arlawq. De khoerjeq haeqnymr garkawv maqle ur-eu minav-aer ya aer nar, Aqbyaqhaq deuvma 15-eu lafkhoer, deuvzaq 5-eu lafkhoer, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar mae laer sawr naeq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za. De kakhof-eu jeq za dzeur mae. Aerlawq khawf kakhof-eu jeq za dzeur-eu khoer bisiq bimawr ni, arlawq aqcawq-anr bisiq bimawr dawqtsaf dawqdzawr mrni gharduq Miqyaer tiqjeq jan laer aernaeq-aq, paeqzaq mazaq zaqyo aqli deuq nar, bawkhov maeqdzaq yaeq laer. De teumirnae haeq heu de bawkhov maeqdzaq yaeq laer aernar, aqduimaf deuq ghovshaw nya taef-a laer jan ma arlawq. Maqghovshaw taq-eu taf nar, yawkawr kawr-aer, yawnymr nymr-aer, shafdawq zanrdawq-aer de, shafdawr shafdawr-aer arcuiv aer ma haeq de. การเข้าสุนัข maqngeur nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aer-eu teu nar, zaqyo aqli deuq-eu arlawq, aqli-anr maeqdzaq-anr yaeq nga. เป็นการตัดหนังหุ้มปลายองคชาต arlawq de, maqaer pov ni heu-aq, aerni gha-eu naq gha-eu jeq maqngeur-a. Zawr narlar-eu, zawr deuqlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae jan nar arpoeq yabif peuq nga, jan nar yanar peuq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar aerlawq khawfni-aq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu laer aernar, aqmyan la aernar, Aqbyaqhaq janlar ngae, aqyawf-anr kakhof jeq biza-euq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq lof-aer, aqdui Kalizaq-anr aqjox taflar aernar, aqdui aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aqmyan la aernar, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae mae de. Kalizaq geuflar ngae mae. Nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, aqdir aqmar Miqyaer-anr jan ghaq-eu taf nar, haeq teu mae. การเข้าสุนัขแท้ aqdir aqmar nuima-euq bawkhov maeqdzaq yaeq-eu nga. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu nga. Nar aerlawq hawrkhawfni-aq, nuima bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr bisiq bimawrni Kalizaq aqjeq janr la aernar, Kalizaq jir-euq ircuf shawr-eu zanr jav mae de. Bartirsaq mrnaeq-eu khoerlawr. Teumirnae, daeqhaeq iqnan bawkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv heu tafler nae nar, aqdui Kalizaq khawfni-euq ircuf shawr-eu jav, bartirsaq mr-eu jav. Teumirnae iqnan ghaq bif mawf nya. Nawr Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, bartirsaq maqhageuf ghaq-eu taf nar, bartirsaq hageuf-awq laer, haeq heugar jawr-eu deuq-anr narhaq ma. Aqlaf bafdir sher. Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu ma laer nar, aqlaf bafdir sher. Myaqmyaq ni-a arlawq. Khoerjeq bafdir taq-anr nae jawr sher, bafdir taq-anr nae jawr de. Haeq heu ngaq mae nae aer caw de. Sanqpaq Yeqsur jan-anr nae hageuf ghaq-eu tsawrhaq ngar. Aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq zaeq-eu jeq mr dzeur ma. Haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, aerma aqdir aqmar aerlawq hawrkhawf bafkaq nya taef-a de. Teumirnae maqya baf-eu deuq ghaq bif mawf nya, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer. Nar aerkhawf ni, aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, bisiq bimawr-eu, Bartirsaq hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq aqlaf baqdir sher. Bartirsaq ircuf shawr dzeur-eu deuq tiqpov par baf siq sher. Ok. Ircuf shawr dzeur-eu deuq de, yawmuiq nga bafka nya taef-a. Ok. Haeq heudeuq nar aqduimaf bartirsaq mr-eu teugar aqjeq mirnae mr-eu le? Kakhof-eu jeq za-euq mirnae laq? Maqngeur nar kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae laq? Tiqghaq navnav noeqbanq-a de. Aqjeq mirnae noeqbanq-a laer aernar, maeqbanq-eu mirnae, maeqbanq-eu mirnae janbanq-eu lafkhoer noeqbanq luf-a. Aqjeq laer maeqbanq taq-awr janbanq taq-awr noeqbanq luf la laer aernar, ircuf shawr nae taef-aer kakhof-eu jeq za, kakhof-eu jeq zani ircuf ya shawr-a laer maeq-eu teu maqtsaq-a. Janbanq-eu jeq pyeuf-a, noeqbanq-eu jeq pyeuf-a. Haer tov mar-iq aqjeq ghae-eu ircuf ya shawr la laer aernar, kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-eu mirnae, aqcawq bisiq bimawr bigaq-eu gharduq mr-euq ma arlawq. Hae iqnan Aqbyaqhaq-eu garkawv arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 17-anr yawluiv luiv-aer ya aer ngae tiqjawr, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-aq, Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, Aqbyaqhaq-anr maqngaeq cawq-eu 13 khof khawvlar-aq. Heu ngae pov-awr, Miqyaer oe-awr nae ngar baoq huiq-eu Miqyaer ma. Ngaq-euq maeqshi yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awr can-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq mirtsaq awv byav-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Nar Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-a, Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu khoer nawq-anr aernoeq ma. Nawr jan-awq, jan-awr nae cantae-awq. Nawr zaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Khoerngae Aqbyaqhaq, heu ngae Aqbyaqhaq 99 khof khawvlar nga. 99 khof khawvlar-awr nae, aqyawf-euq miqzaq Saqlar nga laer mar-iq, heu ngae keuvni Saqlaer laer kur-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr Aqbyaq laer kur-a siq. Saqlaer nga laer mar-iq, 89 khof khawvlar-euq. Heu ngae-aq, maqtsaq maqdawr maqjan-eu lafkhoer zaqyo tiq ghaq jawrle mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Irsaqmeqlar laer kur-a. Irsaqmeqlar laer sher. Irsaqmeqlar daefle-awr nae 13 khof khawvlar nga, khof yeq khawvlar taq nga. Teumirnae Miqyaer nawr zaqyo tiq ghaq jawrle taef-a laer aer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq nuima lafkhoer noeq-aq, haer jawr ma lawr Irsaqmeqlar. Miqyaer-aq, Irsaqmeqlar maqngeur, Irsaqmeqlar maqngeur. Saqlaer-or nae tiq ghaq daefle taef-a laer aernar, Aqbyaqhaq aqyawf nuima lafkhoer eur-a, ngar 100 khof khawvlar-euq gar, aqjox zaq jawrle-awr nae zaq ciq-eu gar aer ngeur mir-a. Miqyaer aer-eu, aqdir jawrle mae. 200 khof heu ngae yamq-anr zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae, nawr aqyawf-anr aquir maqngeur nar lawquir maqngeur nar liuir laer myanrnaeq-awq laer aernaeq-a. Nar, khoerngae tiqjawr, Aqbyaqhaq khawf jan ma laer aer-awr nae, Miqyaer nae aernaeq-a, nawr jan nar, aqkar nar de, nawq-euq nymrkhanq-eu zaq, nawq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf aqli deuq bawkhov maeqdzaq yayaeq-a. Bawkhov maeqdzaq yaeq-awq. Uqshoe aer maqar lawq, bawkhov maeqdzaq yaeq aernar aqjeq laer aermawf-a. Bawkhov maeqdzaq yaeq-awq. Khoerngae tiqjawr Aqbyaqhaq jan-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymrkhanq zaq zaqyo aqli yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Aqbyaqhaq khawfni aqyawf 99 khof khawvlar gar bawkhov maeqdzaq yaeq-awr, khoernar Miqyaer nae tsawrmyanr myanr par naeq-a. Aqbyaqhaq-or, nawr-aq, dzeurlaf ngae Aqbyaq laer taef-aer kur-eu aqkar nar Aqbyaqhaq laer yakur mae. Nawq-euq miqzaq khawf dzeurlaf ngae-aq Saqlaer laer kur-eu teu Saqlar laer yakur par mae. Dawqtsuif aqjeq aqjox-aer javlar laer irnuv ui ma arlawq. Teumirnae, haeq iqnan tiqkawv lof yadzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir. Arlawq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir. Arlawq, taqdawq nae ya aernar, ชีวิตที่เข้าสุนัตแท้ arlawq. Haeq gar maqur-ir minav-aer Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu teu-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav-awr, nuijan duqcir zif-ir-eu tsawrhaq, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae dov-ir-awr nae yawdaef daef-ir ngae, daefzir maerlar taef-a. Bawle zale, jeuqle ovle, myaqlar baerlar-awr muiqlar sanrlar taef-a laer aermawf-eu mae. Arlawq teumirnae, de jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yawmuiq mae, tsaq mae de. Teumirnae, jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, Zanrdawq khofdawq 10dawq lafkhoer oeqdawq tiqdawq khawf teulof-aer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aqduimaf uqduq tanqnymr heulof uiqlar-awr nae, Miqyaer tiqkawv lof-aer jaceuq-awr, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof ya narhaq-eu mirnae, hae ardanqbae-eu sanqbof nar, deuvma 50 deuv-anr nae, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala bae-euq garkawv, mqbae mir baebae-eu garkawv, nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, lawqlawqma tsov-awr nae, tsawrhaqzaq khoermyav jawr-eu, ircuf nae bi danqpymq saef jir-awr nae, yaef ghaq taef-aer buq-ir-eu garkawv hawr nae oeqkawv tiqkawv-aq, Baqburlawq nymr gorgorma tsov-awr nae Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaqzaq khoer baqda mirnae, tsawrhaqzaq iqnan, arlawq, mirkhanq doeni jawrdoe jawrbyav jawrbyan jir taq-euq mae. Arlawq, hae teumirnae, ardanqbae-eu deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeqkawv khoer mae. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq Irtsav-euq garkawv, deuvma 12-aq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, deuvma 13-aq Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-euq garkawv, deuvma 14-aq Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv, deuvma 15 Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq garkawv, deuvma 16 dzeurlaf ngae pov arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv, nar nymr pov-aq, nuima bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir, aqdir bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr geuf ma arlawq. Tsawrhaq-euq nuima heu-aq, Miqyaer bae ngae shawrjaev ni, Miqyaer nae dawrcoeni cawqcawq ni bae-euq. Aerlawr khawf, naef saqdaq murjur jurlar gar tawvler-awr nae, tsawrhaqzaq-euq nuima heu jawf-ir-aq cawv-ir-aq, Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer aertaq, tsawrhaqzaq-euq nuima jawf-awr cawv-eu lof-aer tiqjeq maqjawf maqcawv-a. Tsawrhaqzaq-euq nuima doer-eu lof-aer tiqjeq maqdoer-a. Tiqghaq-iq maqlavsav meuqgeuf nya. Teumirnae mirtsaq khoertav zanr artanr armyaer zanr jav khawfni, tsawrhaq-euq nuima maq lavmuiq nya de. Guiqlanq tiqhuiq-aer nuima lavmuiq nya-eu tiqghaq jawr-eu taef mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu tsaq, Yeqsur laer kur-eu mae. Arlawq teumirnae, Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr haeq heu mae. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir pyeuflar-euq เข้าพิธีสุหนัดแท้. Arlawq teumirnae, aqdui-euq nuima heu mirtsaq yawjawf anr-eu mirnae haeq heu mae. Yayawv dzae-eu, yayaeq dzae-eu, yalavshawr-eu, arlawq lof-aer yabi lavshawr-eu daefzir arlawq. Aqbyaqhaq aqyawf bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu minav-aer, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq dzeur-aq, nuijan paw, nuima saflar paw, Aqbyaqhaq garkawv, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq khoerngae, Aqbyaq Ya've Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya've Miqyaer sawr-euq mae. Aermawf-aq, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Teu-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma zir hawr aqdui daefzir beugar laf. Aqbyaqhaq kakhof-eu jeq za-aq, jan-eu mirnae za-euq mae jeq. Aqdui kakhof-eu jeq aqjox za nya laf. Ircuf shawr mirnae laq? Muiq